Goolo ezihwereire Ntungamo kusinga Rubirizi omu muzaano gw'empaka za Ankole Cup ziteebirwe omuzaani Ainamani Junior na Diago Saddam nikwo kusinga omuzaano ogu na goolo ibiri ahari busha. Rubirizi n'obu eraabe esingirwe, beitu egumire aha mutwe gw'ekimeeza kya guruupu ya kana na n'obubonero 13 kandi yo Ntungamo eri omu kyakabiri. Empaka ezi nizigarukamu nyenkyakare Ntungamo erikutaayaayira aba Mbarara City aha kishaayi Kakyeka. Nsiima fans ba Ntungamo mwena Abanyantungamo mwebare kwija omu bwingi mukahagira omupiira kandi buzimazima nimbahamisiriza ngu ekikopo n'ekya Ntungamo. Twaguheza twagisinga hati mubarira mutwetege nituza kubateera goora mukaaga aha kizibu. Omupiira gw'erizooba gwagutanguhi. Rubirizi etari tiimu nyangu kwonka naitwe twija twine amaani turi omuka kyamate kugira ngu batusingiraho nikiba kitanguhire. Omupiira gwaba gutari mubi only that chances zaitu titwazikoresa kwonka twashamba omupiira murungi. Ebyo bikiri aho, tiimu ya Ruhiira Sacco esingire Radio West na goolo emwe ahari busha omu muzaano gw'omukago. Ruhiira, Ruhiira yateeba nosha. Reka ngaruke ndeebe VAR tureebe mwena muhuname. Gira ngu Mwena yateeba. muhuname Ruhiira eki yakora kitikabahoga. Omuzaano ogwo guzaaniirwe aha kishaayi Kabuyanda ahu Radio West ebaire nebuganaho abahurikiza baayo omuri kampeyini y'okwetebeekanisiza ekinihiro Rwigura Mpata ekiraabeho ebiro 27 by'Okwamushanju omwaka ogw'enkumibiri abiri n'ena aha kishaayi Kakyeka. Tugiire omuceeri gwa miriyoni emwe kandi nitushaba abantu boona na bamemba boona abatuhurikiize baije bahagire ekinihiro ky'ebiro 27 Okwamushanju 2024. Turashemererwa twaba turatambura mu myanya etari emwe n'emwe ahabw'okubeebaza imwe mwena abahurikiza n'abareebi ba TV West kumara egi myaka yoona. Itwe nka Radio West turajaguza emyaka 25 omu buheereza nikyo twetsire ekinihiro Rwigura Mpata. Yegyesa ebintu bingi endya n'emizaano etaine nshonga ddala. Omupiira gwaba murungi munonga munonga ahakuba nanye nagira omugisha nareeba Kabuyanda nehangura kandi by the way na Radio West yazaana omupiira murungi ahabw'okuba nanye ndeebamu abaishiki nka babiri kandi haba harimu omwishiki murungi ajwaire jazi namba 9 nareeba nazaana omupiira murungi. Nyowe nikigumizamu kutaraaga ebyanga ebindi ahabw'entebeekanisa z'okinihiro kandi nikikyeyongyera kushamba emipiira so wadde obu twaguruzinga kwonka we have hopes nti empiira eraakurateho nitugarukayo twesotinge. Manya Abanyankore bagira efumu ngu obuzaare bubagarwa omurundi. Mbwenu okuguru kwaitu nikwo kwija kutuyamba kukuuma omukago n'abantu ba Ruhiira, n'abantu ba Kabuyanda, n'abahurikiza ba Radio West. Emyaka 25 tukukijaguza, tukagira ngu n'amaani gaitu kuba turiho, beitu ago n'amaani g'abantu. Niyo shonga ahabw'enki turi aha. Aba Ruhiira Sacco bahaire kilo 200 z'omuceeri ez'okuriisa abantu abariija omu kinihiro kya Radio West.